patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosugut akka namar sineang di goarna. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata lahu magulahon naho partu patiknai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho partu patikmi. Amin. Robotima dosatta nagudangi tu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo napatupahon hasesan di dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi ma tubagasar rohanami hasesan di dosa nami i. Lehom matuhami toddim na badiyai asa unang ganggu rohanami di asin roham alai asa hot rohanami marhapur siaon lahom anggotapon nasa dusa dohot roha portibion asa hupasahat tami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan na badiya marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesa ni dosata.
Roma hamu tuau asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tuksura rara dosamuna songon abit bunga dadap. Botar doba henokku songonita. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songo kapas do muse. Hasangapom ma di debata nadigijang. Amin. Tabigi makor sian sekolah minggu.
Diuduti kor na poso bulung. Perpisahan bukan berarti berhenti menyatukan hati meski tidak ada di satu tempat yang sama. Inilah persembahan kami, remaja anak Poso Bulung, HKBP Harapan Jaya.
Mari dimari. Tangihok kamu mah hatan di debata turpuk epistel di Biblia Sadarion tersurat di Jeremia bintu 20 ayat pitu tol hasahatu ayat 10 tulu. Di hateho ahu ali Jehovah jala ulu ahu hatamu. Gumo kudoho sianau jalamo nang boho. Hape gabe sirehe-rehe onau galupari tuk seluruh nasida mangareheyau. Jadi di kuma dang be taring otak kuibana jala dang beau merjamita marhite-hite guarna hape gabe songonapi namar sigorgor di bagasan rohak kuhilang terburung di bagasan kuli-kuliku siul madat yau mengotapotapi hape dak terbahen. Alai Jehovah domat dongan yau songon ulu balang nabigu. Di bahini ikut tersulat dit akka na mga liliau. Jaladak tagamum monang. Murak situtu do nasida tahe. Airang mardohar nasida. Haurahon na saliling-nililing na nasutagambul lupa mangona itu nasida. Maret de mahamudi Jehovah, puji ma Jehovah, ay nunga di palua ibana tod dini halak na pugos siya tangan niyaka parjahat, ido sahatna. Mertua ruaka na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Kursian ama judika HKBP Palmarum Batam.
Mari dihita. Taha tidak ko mahapursiyaw tay, songon na hinatidak ko nidungat ta sa hapursiyaw di sadok portibyon, ra mahita madok. Au porsiya di dibata Jahuba, ido ama perguguna suhatudusan na tumopalay dohotan. Au porsiya di Jesus Kristus, anak di dibata Jahuba na sasaday, imana tidubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya tot di porbadia, adorak sahabubuhan. Idu tuhata na tumaon na birnit di pamuman ni silatus na matatarpasan di bana di haup dorsilan na tuat tu penutoro dung di tanon na mulak mangulu di hari patuluhon na manay tusurho lahun dut siyam di bata Jahuba amanay pergugun na suhatu dosani di sini bana pengusuh tu tanoon maluhumi halak na mangulu dohop na mate. Au porsia ditod di porbadia, jaladuk sada huria da badia, huria atau panihala Kristen akan da badia, do dihasan dosa, do dihatai nama do, mulak mengulu dosa dan dihalak nom mati, do diawuluan nasora sudah, amin.
Shalom ma dihita saluhutna. Tabigi ma titing di Huriata Minggu 25 Juni 2020. Parjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu sadarion ima minggu patuluhon dung Trinitatis dohot topik minggu mangihuton Yesus jala mamorsan silang. Parhobas jari minggu sadarion 25 Juni 2020 boyma tajaha di tikting. Tikting na masa parjolo dakdanak na sorang. Na di hari Senin 20 Mei 2020 di basa-basa hon tuhata do sada dakdanak bawa di keluarga Amata Julianto Saputra Sirigar, Inata Novia Lori Afni Boru Nababan, Sian Huta Perum Pesona Anggrek, Blok E15, nomor 15B, wilayah Judea. Pipas do dakdanaki suang songoni nang natorasna. Tatangnya pema dakdanaki asa sibur magodang jala namar habiaran tude bata. 2. Namar bagas. Tikting paduahon. Di hari Sabtu, sada Juli 2020 di gereja HKBP Pancur Batu, Resort Pancur Batu, Sumatera Utara, di Patupado Pamasumasuon Parbagason, tu anak dohot boru ni Huriata. Rinaldi Hasiholan Naibaho, anak niamata Saripudin Naibaho, tubu ni Inata Dina Erika Boru Napitupulu, Sian Huta Kampung Lama Pancur Batu, ruas ni HKBP Pancur Batu, Resort Pancur Batu, Distrik 10 Medan Aceh. Dohot Orwana, Christine Natalina Simbolon, Boru ni Amata Edi Simbolon, tubu ni Inata Linda Boru Samosir, Sian Huta Jalan Nusantara Raya, nomor 37, Perwira, Bekasi, wilayah Eprata. Ruas ni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik 10 Sia, Bekasi. Tolu mutasi pendeta Resort HKBP Harapan Jaya. Sadarion Minggu 25 Juni 2020 tolu di Parmingguon Arian. Di Huriata di Patupado pisah sambut pandita Resort HKBP Harapan Jaya. Sialani di Patupa Huriata do papungon pelian marhite amplop songon tanda hamaloteon nirohata di hari Minggu 25 Juni 2020 di Parmingguon Manugod Arian dohot Botari. Dung sidung acara Parmingguon siang Patupau tado acara Ramatama. 4. Pertangyangan wilayah. Pina botohon turuas ni Huriata. Pertangyangan wilayah Masohot di hari Selasa 27 Juni 2020 tolu dohot Rabu 28 Juni 2020 tolu. Parhepengon ni Huriata di hari Mingguon boyma tajaha di tikting saldo kas ni Huriata per 25 Juni 2020 tolu Uria do diakoni 110.387.922 rupiah. Pusat 5.215.100 rupiah. Pembangunan dot perawatan 20.820.410 rupiah. Transistoria 10.225.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 20.096.200 rupiah. Tuhatama nama masu-masu parhepengon ni Huriata. Ulang tahun torop ni ruas ni Huriata namara ulang tahun di Mingguon ima godangna ima tolu puluh sada halak parhalado dohok ruas pasahaton selamat ulang tahun hata ni debata namandok di poda 10 sia di poda 10 sada ayat 10 sia manangise namar si hohot di hati goran sahat do tuhangoluan alai manangise namangeahi hajahaton patibu hamatena. Songonima tikting namasa di Huriata di bagasan nasa Mingguon tuhatama nama masu-masu maliate.
Or Amahuria. Mari hita hu papungu pilihan.
batana sumuruk sian saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati roha dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Oras madihita. Songon gatini nah orang jelas dari luar. Ba. Parwahos itu aja. Nah di luaran nga protes na sida daktar bigin na manangaha. Tates masongonod da. Molohudok siya noon, Yesus adalah Raja Damai. Lalu si hamuma, hujakum kami ma Yesus si buat damai. Boy, oh tongko pedang ibigi halaham manangaha. Buama beno muna ngasain na halahi buti. Ito. Tapi gudang ko na si dan wayang disadu, manang naibuka mabitui, so dia madalan na. Manak songonon, alaboy do pe hudul dison, mula dong go kursi bay meson. Nei, oh ngaibon na sila be kursi na. Roma hamu. Buah nasingi ngatar bigi be? Lumayan. Daktar bigi do pindah tonggo pindah ini buti. Bawa benot tate. Gabe marisuang na sida, hape ngahuduhan tongdang dibigi manangaha, hape pilihan na tong kararondan non. Oke, per sound system di parwao majuda, bado bainon nasa maksimal. Abe? Oke. Atong bolosoni, tamulay mada. Yesus adalah Raja Damai. Ima, ngaluba be sinakyani. Molohudok, Yesus adalah Raja Damai, alusi hamuma. Huzako kami ma Yesus si buat damai. Abe? Oke, sada dua tolu. Yesus adalah Raja Damai. Nah di luaran masuk mengalusi, Yesus adalah Raja Damai. Ngabe, takas di bigi alai suara siya noni do, suara na betar bigi do. Nah di omba sebelah kanan non, Yesus adalah Raja Damai. Oke, anggona itu ngatongo dak pula si dohono bionete. Hujama dihita hatani debata di minggu tasadarion imam minggu patuluhod doktrinitatis. Laus tapau buktu pisa sambut pendeta resort, siana mata padita Dr. Dander W.C. Regar, tua mata padita Lubrin Siahan. Tersurat di Matius 10 ayat 32 sahak rodi 30 sia. Songonom madidok disitang ihokamu ma. Ai ganuk na makatidak konau di jolo ni jolma. Ido hatidak konokku di jolo ni damang na di Bandua Gijangi. Alai ganuk nama cuada konau di jolo ni jolma lau suada honok kudoi di jolo ni damang na di Bandua Gijangi. Unang madirip puro hamuna nama buat dami au uben naro tutanoon. Dada naro au mabuat dame tukpo dang do. Ay naro do au pabada kon anak tua mana boru tu inana parumain tu sima tuana boru. Jalatung dongan na sajabu gabe musu ni jolmain. Na humolong roha dia mana manang di inana asa diau daktamai sisiaku. Jalan na humolong roha di anak na doho di boruna asa diau daktamai sisiaku. Jalan naso mamorsan silang na tuibana laho mangihuto nau daktamai sisiaku. Ay namarhamaol kon ngoluni ido na mago sugot. Alay na sumea kon ngoluna alan yaw. Ido jupangan ngolu sugot. Imasaha na. Hamo kadongan ada sebuah lirik lagu yang mungkin ini juga berasal dari Indonesia Timur sana.
Ngalay nga jo so malon nang di si Pariot tabi. Dia may kerja buat Tuhan selalu manise. Ayo kerja buat Tuhan sungguh senang-senange. Dipanggil Tuhan selalu manise. Serahkan diri ke ladang Tuhan saudara. Serta Tuhan selalu manise. Manise ikut Tuhan selalu manise. Suku-sukuku tohodo manise. Tohodo senang-senange. Bado, buama pengalaman di haporsiaum. Duko kala Kriste ko gatabodo si uto Kristus. Jujur. Dia magumodang lasni roha doho napait ya dobiho. Napait. Suluk lasni roha. Alay manang nabuhapin na tadobi godang doa kahamaolon. Diripu rohani na deba molo nungga. Di huton ibana Yesus dia akan terbebas dari berbagai masalah. Molo masuk ibana tuh kapunguat-punguat di huria dia tong ibana ma. Dangadong be akan amaol di si. Molo masuk ibana gabe situa dia tong ibana ma hidup ini akan bisa lebih mulus. Hape tabereng ma lam di huton jolma Yesus. Lam godang dosi taonon, lam godak hamaolon, lam godang akan apait dia dobi. Ate situ nami bado. Lam maolo, aidak sian luar be sian donga musitu nama ro alom muse. Goarra matorus marsermon alai lao sia kamu do. Niopia kapunguan on lao sia tonga-tonga nasida doro persoalan gesekan di dalam. Ate dangi bunga nama huriawan. Bana utung ko sedo ko kamu nak puji Tuhan, haleluya innahamu. Minimal may madamay. Alay manang nabohalaus di bagasanido sotson nangaka parsoalani. Ido ban nasalu ta mamereng sikola minggu dohot naposo bulungon nakiningan. At sugari sinukun natulu taonon heado hatsi rohame bayon namak padita danner. Hea pasti naon yon. Alay bere kamu nama dekat si ni rohanai di batudu alay holong ni rohanai dia mau terus menyatakan cintanya. Dia tidak memelihara apa itu gesekan, apa itu sakit hati, tapi dia bisa mendinamisir dirinya. Bahwa nadu menggani holong ni rohai ikut dihajong jokon. Tepuk tangan matu sekolah minggu do na bosubunya. Jalai dongolu. Biar kamu nak kepunguan nama nasiap palmarumon. Piga halak kamu tahe. Ala yatik peotik kalahi biar kamu nama sudah miswaranai. Tiki kapal na tuari sanga dojuk roham membereng suara duai. Sanga ai so itorili aku mangan antri kapal so itor budiri na doi sariho. Alai boy do jago biar kamu na boy. Persoalan boleh ada, tantangan boleh ada. Ala yang go bulus ni roha luar biasa do. Punguanina, piga so tahe dua te. Domu manuai. Ina ma sudah miet demunai. Siap partak ngi bibil proi hui dan nakiningan nama. Ibu sudah hodoh hulala. Ala memang lam marsada. Nanang dohonokku siani. Atik pe godang kasih tahu dot godang akan hacit gesekan di dalam seluruh kehidupan ini satu hal ikomula go tu diri tabe mangihuton Yesus boy manise mangihuton boy Yesus boy senange itu tergantung bagaimana kemanusiaannya, bagaimana dia paturekon dirinya dalam segala hal. Alani dohonokuma pengikut Yesus adalah pengikut jejak Yesus. Molo di dokokodo osi utot Yesus, maka seluruh kehidupan Yesus itu adalah kehidupan di mana kita berjuang harus seperti Yesus. Ikonido danga dong patokan nasing. Dang boy tarida kacol mau be, dang boy tarida hadirion, dang boy tarida egoisme. Tapi apa yang Yesus mau? Ikonido na naik patarida honoton di bagasan ngoluta si ganopari. Dia ma Yesusi, dia selalu taat.
Boy do tapatuban ni selalu taat na songoni. Om mana mauli namura kaci roha kawa. Namura tersinggung. Hola kaci rohanio du suara opat ditortu suara saya do pidon. Angko sama-sama isi do peta bodo. Itor malompak manusia itusan. Roma siap bariba madoko dakku jalo hami ho tubunganina maho inna matu dia maholao. Asemer kamu namuraan. Allah yang kau Tuhan ketaatan luar biasa. Apa yang dia putuskan untuk terus taat kepada Tuhan sekalipun menghadapi berbagai hal yang membuat dia harus disesah ketaatannya. Jangan diragukan. Ada yang apa sebulung? Ima hola dikecewa kok sudahlah putuslah hari ini cari yang lain itorni muzungau na putus matorus. Belajar taat. Isi tu habis ngoni doda. Belajar taat. Molo pala si tua murah merdedi isi besi tiru rupani. Salelek padita si rega risiatong dakya roau sermon ini man iki bangga muse ama haci nai. Ido kadang dak tak sadari noni. Dungi musa Yesus natahi utoni ima Yesus yang terus memberikan cinta sekalipun diejek dan difitnah. Boy doh terus makaholongi. Boy doh terus dibagarasan cintai sekalipun kamu tidak dihargai. Ati akapungan ina umma. Boha. Isi mana perjolo mape kaci rohami jabu. Amata. Bereng amata bereng. Dang mungkin au perjolo mape kaci ni roham. Molo palau perjolo berarti ada sesuatu di antara kita. Imah. Alaya mata do. Boha, moru holong ni rohami ala di hati ni rohami. Bereng maju mata tatap. Ingo maju hatam nok sangamar kaluarani. Ase bereng kamu nah hato pa moro ti. Hola nalani hati ni roha. Hola nalani akka ketersinggungan. Kualitas cinta tidak bisa lagi kita ikuti dalam segala hal. Alani Yesus nasongoni do natai hutoni. Oleh karena itu Bapak, Ibu dan Saudara, setiap pengikut Yesus yang adalah pengikut jejak Yesus, iko barani doa mandok, songo dia nani ulani Tuhani, songo dia ngoluni Tuhaki, iko songo nido si hutonokku disadok perdalanan ningoluku. Berkamu mada molo hudok pengikut jejak, om manuek Pak ni Yesus buti, kiri kanan. Roma kau siap pudi, baik Pak siamun itu Pak siamun, baik no tu Pak habirang. Naneng dohonoku totalitas dari kehidupan Yesus itu adalah totalitas yang harus terus menerus. Saudara yakini itulah perjalanan yang terbaik. Alanido halak si uto Yesus atik pedia do pinuang na haci doh namaol. Dia selalu yakini di dalam Yesus perjalanannya adalah perjalanan yang indah. Amin. Ido amang na tua-tua. Moloi bereko tu pudi ngolumi godang ngina haci doho na mauli. Alaya ni habutusan ni haporsia ommu bereng ma. Duko karejo anak mingaboy mangurupi ho. Bereng ma duko lamatua ho ngadoho paho pumi babelas ni roham. Dangala ni hebakmu. Tapi karena keputusanmu mengikut Yesus dalam kehidupan ini. Amin. Alani suduk nau poso be jangan gampang menyerah, jangan gampang mundur. Sebagai pengikut Yesus, perjuangkan semua hal. Sebab siapa yang mengikut Yesus, hidupnya tidak akan pernah sia-sia, tapi hidupnya akan menuju berkat yang daripada Tuhan. Ikonondo semangat, odo si hirimon. Ari marsogo rabdoho Tuhani, ini adalah hari yang terbaik dari kehidupan saya. Unang murah badele, unang murah putus asa. Alai holanon di paingot turpukom mahita. Mengikut Yesus ada harga yang harus dibayar. Ate dang ihamu song lideri. Ai ber jalo ne duo ni mang tai hola kempon nai me berengi. Dangi adong harga, adong naikon si bayaronna. Dia maina perjolo iko barani maka tidak ko Yesus.
Mulai do kokodo si huto Jesus iko barani ho makatidak ko Jesus. Padohanon boy do murahon alay sahat tu kenyataan matsay maoldon. Berkamuna masudai turpukan mulai sahamuna mulai sana ya sana. Ini adalah bagian dari cerita di mana Yesus memberangkatkan para murid. Asa manopo tulonna songon sisian nasida. Jala di lubah ko Jesus dong. Husuru do kamu songo biru-biru tutonga tonga ni babiat. Berkamuna. Jaila ko makatidak ko Jesus husuru do hamuna songon biru-biru tutonga tonga ni babiat. Ido amuse pasahaton na do hamu tu akaparuhuman. Licingan na do hamu di akaparguruan na sida. Toguon na do hamu tujolo ni akapanggonggomi. Ini resiko. Ini sesuatu yang akan dihadapi. Lapatan nadang namurai. Dan Yesus sendiri sudah membuktikan itu di dalam kehidupannya. Di ngoluna. Nadia do bimana sahat tu na tersilang imana. Alani molo roman wa katau madok. Ganup na makatidako nau di jolo ni jolma. Ido hati dakonoku di jolo ni damang na di Banua Gidjangi. Boha. Barani doho makatidakon. Tabereng ma informasi Alkitab. Di botohamu do tahe cerita ni Abraham ketika dia di Gerar. Dukoro si Abraham may solat tuhutai. Mabir may mana sotuk soitad dahutai. Sotuk so mabir na sida marado por debata. Hape ngay buwan ni mana inatana si Sarah. Gabiaha may doko ni mana. Ibotok kudo. Buasa dohonom mo songoni. Ay sotung mau na no gabi dibunuh hamuaw. Hola nalanion. Nanaing dohonokku. Boy do suwa dahonoton na arga di ibala ni biar. Napadua kon. Cerita taringot tu si Petrus. Nama dua daho Jesus sampai tuluhali. Hola lana ni suku-suku ni sada buru-buru. Ay daod do sahalak siyan nasida. Halus si Petrus dahaong. Dak bagian ni nasida udah kutadai. Bere kamu nama. Tidak berani menyaksikan Yesus ini. Alani om maluba-luba tu hitan wae. So tungdong halak na porsea. Gabe mabiar maka tidak ko Yesus. Alaniaka berbagai kepentingan di dalam kehidupannya. So tungdong mabiar nuai halak na porsea maka tidak ko Yesus ini. Alaniaka godang niya kelompok na dong nuaing di bagasan perdalanan di ngolutaon. Jalai mana jinagahon ni Yesus marhite turpukon. Maka tidak ko Yesus daksay holad di ibadah minggu na songonon. Damurado, au porsea di debata Jehovah. Au porsea di Yesus Kristus. Au porsea di tod di porbadia. Moloro nyawa taruhan na bado. Dono mudo be? Au dak kuboto da sekedar informasi matu hita mauliate ma di tunga-tunga ta dono ay ngamang jumaga na diak. Satabi amang na tua-tua dot inangi. Buasa barani o mabuato contoh. Nasida ma na manguluhon legislatif di Batam. Alai marhite nasida nagodangan huriata hampir rosude huriata di Batam. Boy marsaulihon na kabantuan-bantuan na seharusna. Gabe milik ni huriata di Batam. Tepuk tangan jotu nasida. Jaladang na mauli sudedo per Batam maka tidak koni. Ini pertaruhan. Nani hati dakon di mana Yesus? Daksai holani nani hati dakon di mana HKBP nai? Alai dang mundur nasida. Apa yang harus diperjuangkan di dalam nama Yesus? Di dalam nama Tuhan yang dia percaya itu ikut tarida. Jalaudo sitangnya konota di tonga-tonga ni bangsa taon. Lam godang nian halak na barani maka tidak ko Yesus maka tidak kon hinariko di tonga-tonga ni huriai. Atik pe kita tahu itu menghadapi resiko. Alani lam malo mahita sebagai warga jemaat. Laho manangyako nakaruas ni huria nasongoni. Napadua kon ison nga kanaposo bulukta. Saya harus katakan kepada Naposo Bulung ini. Hidup sebagai orang muda. Amin. Jalani hidupmu sebagai orang muda. Enggak usah sok tua.
Ay na po so bulungop pe hipata buat pengalaman tu keleng mon. Sehira nong batu adu bana. Ngado bapak nai pasingoton. I bapak itu anggota Korama lo bertobat sedikit. Ini mana tuh bapaknya tuh? Neng donoku hidup sebagai orang muda, nikmati hidupmu sebagai orang muda. Jangan kau menyesal nanti. Hati kainang. Olo doina ngamatua alai sehira anak boru. Naso puasiam mau nato. Jadi itu mangot do tiki posoho nikmati haposommu. Amen. Alai holanon nikmati haposommu ingok ma halak natinobus ni Kristus doho. Alani ko marasinggo na poso ni debata na poso na makaporsiay Jesus mangolu ibagasan goluna doho na poso nasing. Kita butuh jabatan, kita butuh sukses, kita butuh kuasa dalam segala hal. Riko doa kahamajuo nasing, tapi jangan perjualbelikan imanmu. Hati dako Yesus dalam segala keadaan. Daku boto gabe hira tren no dua ingon apa lagi. Songoni media TikTok doho takanasing sudah nuang menor sorhita. Nabanggajol mapida-pida agama. Anggo pindah gereja dak pola wai. Dak tabobe harapan jaya. Tu Perumnas 2 namawin nalane. Saya siap Perumnas 2 tu hakai namawin nalane tu si. Jaladak kota apa kamu tu si. Tu sadu nama lawau. Karena di HKBP tidak ditemukan Kristus. Holat disandoin nalaho tu si. Alain yang dohonokku. Unang tinggal khod debatam. Unak tinggal ho Yesus. Amen. Audak ku boto dah. Buado baino ta merumuskan di gulutan wae. Nagudanga jolma alani harta, alani jabatan, alani nariko di mana gabe hagogon na di portibion nama di pangasahon. Habe patik di bata audo Jehovah di Batam dang jadi marakku bau benom. Waduh, marakuk bo. Atau tabu apa keluar nai dopek mi. Hato tinggal honi. Nani hapor siambu hagugo nadong di portibion. Dan adong lapatan ni unang bay marakuk de bata. Alai hati dako tukan di dalam segala keadaan. Di bagasan ngulum si ganupari. Na mangigut halak nama katidako Yesus. Hati-hati dalam kata, perilaku, tindakan. Dalam pergaulan di masyarakat, di tonga-tonga ni ulaon, di pasar manang di kantor. Au saya dohonok kudo molo per 3-3 ho di pasar. Iko marasing go ho ala di Kristusi, siap per 3-3 nasing. Lului pangomoanmu, alai ko pangomoan, na torus marhabiara tu Kristus. Perjabatan peho hati-hati. Titi karirmu dengan perjuangan dan proses. Sabar menghadapi setiap proses. Danga dong na songgok-songgok na manguluon. Ipadi tapi songonido berproses do sudi. Ade. Danga dong isi padi itu padi resort. Alani saya berho Ronaldo. Saya bereng bereko huida lah Honda 2 sanak kini kan. Sah do tu ho hadua ni. Waduh hita mamerengi. Alani dijaga bima kualitasnya. Namang ihut. Molo si huto Kristus doho. Hati-hati mempergunakan tanganmu ini. Mamicit si surat tonommu di median wae. Hati-hati. Apalagi natargoa ribana parhuria. Sotung do di median nanti surat tommi. Da Kristus benani hati da konommu alai nunga lomoni roham. Kada murado nai. HP hebat ni medion tu si Yeremia ini. Sekalipun dia disesah, diejek hona lea hona rehean. Apapun yang terjadi narumiko di mana? Yesus Tuhani hatani Tuhani ido hati da kononna. Ido mana sampai barani mana mando dia pistel tanah kiningani. Sai naik coba lau pasipon
HP gabe sesongon api na marsigor-gor doi, say torus ne kata honokku. Jalaod do letupan, jalaod do dinamisasi ni ngulu ni halak na porsia, daktar pahasipon halak na porsia, akaulaw na denggan ala ni Jesus i. Dang boy halak na porsia, pasipo Jesus, naong manubu si banay dalam segala keadaan. Ala di boto ibana, molo di hati dako ni mana Jesus i pe hati dako non na may bana diamay. Alay molodang ayat 33 omma. Alay ganup na matsuadahon au di jolo ni jolma. Lao suadahonok kudoi di jolo ni damang na di Banua Gijangi. Aseber kamu pae na. Isuadahokon waeng anodang dapotam manangah beho. Di suadahokon waeng holan nakakapetingammu holan roha-roham holan na dibaga sa pikirammu ulahoko. Mari suang manani ulah mi dakati dakonon na behoan non. Abe. Agak besok na barang kamu hida. Asa terenu ko borana. Jadi setiap hal kalau kita adalah pengikut Yesus, hati dakom mai manginonai baik di bagasan gulung. Lalu harga yang harus dibayar yang kedua adalah mengikut Yesus harus berani ditolak. Mengikut Yesus harus berani ditolak. Hidup jangan gampang menyerah. Semua harus diperjuangkan. Salinai unang gampang menyerah. Semua hal harus diperjuangkan. Tidak semua hal baik langsung bisa diterima semua orang. Todo? Dak sudina denggan boy torhatop jalon ni halahi. Lao songoni mana masa itu rupukong. Tabo todo isi Jesus ibana do raja damai. Alai di paingo turpukong mahita. Jesus raja damai. Ternyata dak sude halak. Naboy majakoni. Dak sude joy jolma majakon na denggan. Dohot hadameoni. Ido ban nasape di guari di son. Bahwa yang akan terjadi adalah persoalan-persoalan di tonga-tonga di rumah tangga sendiri. Aina rodo au babadahon anak tua mana. Boru tu inana. Parumaet tu si matuana. Jala dongan nasajabu gabe musuna. Perkamu mah. HP Paulus Madok di Efesus 6 ayat 15. Bahwa Injil adalah damai sejahtera. Lalu Yohanes 4 ayat 27 berkata, damai sejahtera ku tinggalkan bagimu. Damai sejahteraku yang kuberikan kepadamu. Dan apa yang kuberikan tidak sama seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Hatani Yesus dui. Yesus si buat damai do. Alai tabereng mada. Nga 2000 tahun lebih naung robarita nauli. Di HKBP nunga 192 tahun. Suku-sukuku manueng. Mana jupang di tonga-tonga di keluarga ta. Ngabuha ama tu anak konna. Bodo pe akur. Mau liate madian nak akur. Alay ngadok pasoal. Bohado ina tu boruna. Mau liate Tuhan denggado penuaing mardalan. Alay ngadong nasudomu be. Bohaman waik si matua tu parumain na. Ayo ma magpadita nami persoalakon. Kuripu do boru manurungol si buat las di roha. Abe si buat jea do tuau. Ini maham soni. Ay nga gudang. Satabi. Bohaman waik marga-marga ni bataki. Domu dope. Domu dope ang padita nami. Alay nga dong piga-piga kelompok. Torus do marbona tahun, torus tiap tahun. Alayatik pe marbona tahun nga masa kana songono. Ware kamu na. Gabehona do dinakon iturpukon. Gabehona. Moro Jesus isi buat dame, dang morot.
Alai pangalahot tamanuang na menolak damai. Gabe dang jupang bay di bagasta, dang jupang bay di keluargata, dang jupang bay di parsaurata. Setabi mula ma. Olo dosa pumuan, torus rak martangiang. Alai yang go hosom doho suguni roha, torus si piaro. Baru masa reber kamu? Beima. Anggue deta tuan nami ngai benua gijak sude. Pangalau hoina mana tinggal di Portibio sudi buti. Ima. Rak merbaju toga do hami songonon. Alai boy do mabuan masih hosomar rohabe. Alani mo ando hita mapanatoni di bagasan goluon. So tung don waing. Au do na sumabuat dami. Jangan masa be porangi. Jalaber kamu nanuaingon. Seolah-olah jawaban dari setiap persoalan perbedaan pendapat di dunia ini adalah perang. Dang mabiar bejol mengangkat senjata tu senjata, dang mabiar bejol mengangkat podang tu podang. HP sabutullah isod do kualitas. Molo di calo hodo Yesus si buat damai, dang adok partok tangan di jabung. Alani au do honok ku masongonon. Molo ditawar hokodo damai di tonga-tonga di bagasmu. Dang dijakon pahohom. Amen. Unak pagudak kube ho makatai. Unak pagudak kube ho mercerita tu halak. Ayaw dak kuat tu siya makpadita. Borak ni si taonokon holat tu ho doa mga luda na curhat doa padita nami. Pos rohani padita itangyakon. Hape sogo ipasar pehatay nga kaluar tong. Lalu apa gunanya? Aha magunanay ko pabuo mo harawan ni keluarga. Harawan ni donga tubum. Ayaw dak kuboto pengalaman doon. Ya doa pajupang do sada nama tua. Ngaubenu nama taud dawa. Alayalan ya kepersoalan ni nama saumma. Bahoras bay na tuai-tuai. Bani kumada burjuro hakku. Hupagajang matangakku songonod dawa. Alayaha mahalusna. Besain na buti ayah ano maksud ni bayon wang naruak. Saya hupareso-reso marupani aha pakatayok ku nasala tu bayon swadokya. Neng dohonokku ngaboy jol mamasi pahohoman dang binoto aha persoalan na. Manang songon na sirita na siring na hudohi. Munak pakulingi dah. Bolo pajupak pihamu harapat jaya. Salinay hudok unak pakulingi. Ay buasa. Ay batang pehami nang masih pakulingat doho tomak ni. Hindi ba na masuli? Asimer kamu na boy do torus budi. Alani mo ado may nok kumajaga. Apapun yang terjadi, tawaran damai sejahtera itu adalah tawaran yang terbaik. Amin. Udah kuboto bat, saling manguluh kuria di nomor kuria. Habis sermon, saya pasti doh hujalangi sudah situ. Hujalang. Aku mada potong. Saya ada pikir aku, selama sermon pasti doh dong hata nasopas, mabai tersinggung. Dengar itu? Termasuk iba pendita bui do bayi noniato. Alai di rohaku mulu ngahu jalang, bangga saya persoalan dah. Mulu iba na dangolo mamakuling yaw dang urusakku be. Alai yaw ngahu selesai hon na diyaw. Ate dangi tumaku situ nabi. Ngirinay na hudok hatsi ni rohami pasahatom mutu inatta. Ame mangiri do pendita manurungi sermon nakiba isong kahibana unimmu. HP hita marek Michael mahita sugot apa yang ko inatta hatsi ni rohanay nga Ethiop. Pajumpang doho pendita manurung dangi pakulingi be. Holala ni amata. Asewere kamu. Jeneng dono ku si jaga na iba nabi maba. Molo memang dia udo damai. Upatudu ma. Molo ido kokodo si huto Kristus. Unak piaro sugo ni roha. Unak piaro hatsi ni roha. Unak piaro podang. Unak pelihara partok tangan. Alay pelihara lah damai sejahtera. Amin. Tole makan na sumasi pakulingan ni sonitor masih pakulingan manon. Loja hita benon ni. Hope susah do. Pero kamu tates. Molo Roma tu jolo tiba-tiba jol manajuk roham. Buah masih kamu. Tang lo roham mamering tapi tiba-tiba jong-jong ibana. Ate, kamu aja. Ima kan? Anggoy pikiran bunga gudang.
Itel lain ni. Perjongjong ngipet tong tang lomoro hak mamereng. Buasa may sino ni. Ima. Sarupa doi mermusik may mana ison. Ala siguro ang mamereng to makna. Ereng mana ngay pekan. Pas do songo no makna panggitelon. Ne man aya urusan mo sa ato si. Asi mer kamu murah nai kita mabay ni sude. Hape hodo na suter jago. Gabi mahararati sude. Hape napa bulung ya. Kalau ada bapakmu dengan bapak orang tidak saling tegor, tulang ini martabak, kesenangan tulang ini tordibmu. Ido si buat damai. Alani dangi piaroi akahaci ni roha, dangi piaroi dendam, dangi piaroi iri hati. Ima, perpidan di paditau peolo dombar bilang-bilang ot sude, amak tabu di paditau puang, sehari berangkat mengeltup, dengan ada putih ayah dia tuan musi. Nadi ho matoi kawan lo janai ho. Akan napa udah kuno na taurusi na so urusata. Bare kamu na. Idia mau lo jaho mangurusi halak mana mangurusi dirim. Mangurusi halak. Ima. Alai to lima aci ro amunan no bagajang sabing na magiu. Mengikuti Yesus berarti menjadikan Yesus sebagai yang utama dan prioritas. Usama jo Matius 10 itu lebih odang. Nah humolong roha dia mana manang diinana asa diau. Daktamai sisi aku. Jalan aku humolong roha dia anak nado di boruna asa diau. Daktamai sisi aku. Bahasa Indonesia nama tajah ada. Barang siapa mengasihi bapa atau ibunya lebih daripadaku, ia tidak layak bagiku. Dan barang siapa mengasihi anaknya laki-laki atau perempuan lebih daripadaku, ia tidak layak bagiku. Naga pikiran maralo be kan? Hape ingot tahu nama jo patik palimahon rak mai tamadok sada dua tolu. Ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jalalileng mangolu ditano na nilekon di Jahoba debatam di ho. Hape rotur pukon. Molong roham tu bapakmu daripada tuau, dak sisi aku ho. Dihalak Yahudi, sarupa dodo talak bata, narga keluarga. Jala tadok mah. Haroro ni Yesus petu portibio dang naning madu ada ho pati. Alai pasikop po pati don. Atok salah na dokon ni Yesus on, daw. Ise halak na mangihuto Yesus, pasti do la margabe non nina torasna. Amen. Jadi kamu kualitas do na itabay. Jadi molo hubay do prioritas Yesus i natoratsu hahanggiku anakmu la margamay. Ima luar biasa kualitas ini halak nama bay Yesus gabe prioritas di bagasan gulu. Umarga nama Yesus i sian nasa nadong. Alau marga do Yesus i diau atong manak tu dia piau lau marsaor. Di dia piau mulau-laon, di dia piau marhajong-jongan. Hina harga ni Yesus ima, hina harga naik patudu honokku dalam segala keadaan. Alani mardame mau tu diriku, mardame tu halak, sudi maharga jolma bahenokku. Sedang adong be jolma, nagabi asik pamerengi batu si. Alani Yesus nauhito ni di bagasan nguluku. Ido ban na molo tabigi percakapan di Yesus tu halak Parise. Ketika orang Parise menanyakan, ahado yang paling utama dalam hukum Taurat. Amalus ni Yesus, Matius 22 itu lalu. Jawab Yesus kepadanya, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu. Itulah hukum yang terutama dan yang pertama. Abe, tadi yuk mah. Atong dia maciri ni hala na memprioritaskan Yesus. Yohanes mamangalihon na lusna. Jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. Haber kamu dakola kata. Molo di udokokodoho si uto Yesus. Pangalaho peiko pangalaho na obar tu hata ni debatado.
Alani bere kamu na molom mangoluku, om mahatani debata, cermina diau oddo hatani debatao. Molom mangoluku, om maholong ni rohani debata, cermina diau ikotusoddo. Daktu na adong da dibagasa portibion. Alani Roma Muse Johannes, sada Johannes opa ayat 20. Jika seorang berkata, aku mengasihi Allah, dan ia membenci saudaranya, maka ia adalah pendusta. Karena barang siapa tidak mengasihi saudaranya yang dilihatnya, tidak mungkin mengasihi Allah yang tidak dilihatnya. Abe, kan dia lusi do sude. Molo so dia holongi hodo hahanggimi. Dia madong dalanna haholongam wow. Atong buana babae no Tuhan dipartok tanganon. Ay so itangi honau. Jaga diri. Abe, tangiak kom matumagon. Pahohom jo tumagon. Ala na mo lam makatay ko lam godang dosa. Lam godang hahurangan. Lam godang kagaleon. Tumagon ma. Mundur saotik. Martangiak ko tutuhani. Pasahat tutuhani. Alay ingok mada. Dangadong jol manabuy manang yakon. Alay huhut makosomi. Salinay urok da. Dangadong jol manabuy manang yakon. Alay huhut dihosomi. Adong? Dua na berbeda doi. Molo nunga ditangnya koko haholongi. Molo nunga ditangnya koko parsirangguton. Naso gabe hosomamu leamu imana dia kahaurangan ni. Ido ngulu ni halak si huton Kristus. Alanido na parpudi mengikut Yesus berarti bersedia memikul salib. Om mana borat. Alai ta dia majo warna. Ta evaluasi majo satoki perjalanan di Yesus. Dohot hukuman salipi. Di halak Romawi, di halak Yahudi pada saat itu, hukuman salib itulah hukuman yang diputuskan oleh negara lalu menghukum sahalak ala di dosana Tuhan matian. Jadi molo halak nunga dihukum salib sianinganan na diputuskan ni ibana ikon disalib iko sianima hutionna silanga sahatu inganan penyalipan. Molo di harapan jaya mano eko nauhum contoh dah. Iko sianon molo penyalipani hudok majonuaeng di gorni bekasian. Iko sianon ma hutionna salib mai sahatu goran. Asa boa, asa diboto asa sudejol mama boto ibana adalah terdakwa dan terhukum salib. Napa duakon asa diboto ibana itu adalah bukti ketaatannya juga terhadap hukuman pemerintah. Nanaing dohonokku hobar tusima nani alaman di Yesus atik pedak perdosa ibana. Ido banai tahun di mana manuhuk silangi terus. Nanaing dohonokku hobar tusi molo ikon memikul salib doho mangadupi si taonon mangadupi na hacit ulamai ala ni Yesus. Unang dia dopi hona maol doho na hacit ala ni dosa. Amen. Molo dia dopi ho kana maol doho na hacit ingo ma ala ni hati koram mai. Ala ni Yesus mai. Alai unang adopi noni ala ni akadosa na diportibion. Borat do. Borat. Iban na ber kamu Yesus ipe idok kalau boleh Tuhan ambillah cawan ini daripadaku tapi bukan kehendakku melainkan kehendakmu lah yang jadi. Nang dohonoku molo dia dopi hosilangi jalo magogo siat debata asa boy hamon akonomo silangmi. Songoni mahulala abu ibe raja mita konate. Siak kamu pengamulai adong namo dohodok kuida. Jadi horas mah ipasu-pasu Tuhan tama ita saluhuna ipargugu itu hani mengikut Yesus berarti memikul salib martang yang mahita. Jakoba di bagasa Yesus muliate Tuhan dihatam nama makulingi hami. Sihu tokodo hami tutu. Kami adalah pengikut jejak Yesus. Ikon ulahonon nami do. Ikon ihutonon nami doho
iko bui sarupa dohoto. Totudang namurano ni Tuhan. Alani ajari mahami asa torus sami bui maka tidak kokoh. Asa hati dakonom muhami. Ajari mahami Tuhan. Asa si buat dame hami. Molo tukpe ditolak. Torus kami marsihoho di bagasat dame. Ajari kami jalapai ingot Yesus harus menjadi yang prioritas dalam kehidupan kami. Bukan kenikmatan kami. Bukan apa yang kami mau. Bukan apa yang kami ingini. Tapi apa Yesus yang mau. Asima roham. Ikut jalon nami do. Taunon nami do. Silang naroto kami. Alani ho. Dang alani dosa. Atau ngajar-ajari mahami. Urupi dongani mahami maka monakoni. Kuboto kami do hinahatsi ni sudi. Jalanunga di paingot Yesus kami marhite tangyang na. Jikalau boleh ambillah cawan ini daripadaku. Tapi bukan kehendakku, melainkan kehendakmu lah. Lomoni rohambo Tuhan naik masa. Lomoni rohamdo Tuhan naik saut marhite kami. Atau ngasima roham. Patau mahami. Gabe akasisiamu. Sihu toko. Di bagasan Kristus Yesus. Pasu-pasu mama nami padita si regar. Naung nasalilingon makubasi huriamon. Mangajari akaruas ni huria gabe sihu toko. Totu saya dong do silang na dia dopan na disi. Alay silang ala ni Kristus imay. Lam hamonakom maibana manurut so pakubasion. Di huriam na baru di Sulawesi Utara. Marsahala ba mo. Songoni ng ina nami dat keluarga sa luhuna na mangurupi. Mauliate manunga ditaruhok ko. Ama nami padita lubrins siya hadohot ina nami buru si Mamora. Laho manurut so pakubasion di huriaon. Ajari parbisuki manasida. Mabuar ruas ni huriamon. Di komitmen tong gabe si hutoko. Sakap doho lomoni roham manasaut. Tuhan yang adalah raja namay. Tarida may takas marhiti akapakubasyon namibi. Mauliate dia kaparhalado na burjo doho ruas ni huria na burjo. Di huriam hakabibi harapat jayaon. Na mangurubi akapakubasyon na salilingon masitukulan. Gabibuy gudang tardungdung ak kaulaw ni. Alani ali Tuhan. Lamma masu-masu maho di hami. Jala kami berkomitmen gereja ini kami semua akan terus menyaksikan Kristus dalam kehidupan kami. Atong rapoko mahami Tuhan. Di bagasan Yesus. Naung tersilang jalahehe maradupok kami. Asa mangulu kami. Amin. Mari demaita. Hut bapungu pilihan. Namo
Sonari sahat mahita tu acara paborhato doho paujako padita resort di Huriata HKBP Harapan Jayaon. Alani di tiki maredde hitan no bukuedde 120 ayat 2 Roma 7 manami padita Danner Wilfried Siregar rap dohot keluarga maredde mahita. Itu hata diarion paborhatot tama padita Dr. Danner Wilfried Siregar rabdohot keluarga siak kurion alapida tugas nasida gabi pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Sulawesi Utara pebartu surat keputusan ketetapan Epurus Huria Kristen Batak Protestan pujiota do debata jala dohonot tamauliate tu paditata siala saluhut pakobasion nasi dan nasalelingon di Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jaya. Dumutusi tabigi majolo surat keputusan ketetapan di Epurus Huria Kristen Batak Protestan taringo tu parpidaon nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 270 PDT /SK /04 Epurus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Dr. Danner W. Siregar, nomor induk pegawai 199305118101900, tanggal lahir 28 Oktober 1966, jabatan dahulu Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jaya, Distrik 19 Bekasi, terhitung mulai tanggal 15 Mei 2023 menjadi Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Sulawesi Utara, Distrik 17 Indonesia bagian timur, dengan ketentuan A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP 2 sampai 14 terbilang, 15 pertinggal, 1 sampai dengan 14 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 13 April 2023, Huria Kristen Batak Protestan Epurus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Hamu Pendeta Dr. Danner Wilfried Siregar, au preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 10 Bekasi. Hupaborhat mahamu marhide-hide guarni de bata ama.
Dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni Toddi Perbadia. Ay di pasu-pasu di batama pagkubasyo muna na sa ilaw. Itong atongan ni Kuryaon. Amen martangi ang mahita. Ali Tuhan di batama namin na marhabang sa di Banua Gijang. Nung adi pa ujak ho Kuryam di tonga-tonga nami. Jala disuruh hodo akan naposom makubasi Kuryami. Pujion nami do guarmu jala dohonon nami maulianti tuho. Ay hodo napalwason naposom perdita Dr. Danner Wilfred Siregar. Marhubas di Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jaya Salilingon. Pasu-pasu mapakkubasion ni naposomon jala tupahi. Asa marpardui gabi hasa ngapod di guarmu. Bahen las ni roha di Huriami. Homa na marguguy hon naposomon. Dungani jala parguguy maibana asa tulus dohot denggan mardalan pakubasyon na. Marhiti-hiti guar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Marede mahita laos kudul matu ngananda magpadita si Regar Roma Tujolo amata padita lubrin siahan rap dohot keluarga. Marede mahita. Pangoloi diho Kurian itu kata laos di hari sadarion ojakono do padita lubrin siahan sarjana teologi gabi padita Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jaya domutusi tabigi majolo surat keputusan ketetapan di Eporus Huria Kristen Batak Protestan taringo tu penempatan dasida dohot aturan peraturan Huria Kristen Batak Protestan taringo tu ulaun di padita resort. Surat keputusan ketetapan nomor 269 garis miring PDT garis miring SK garis miring 04 garis miring 2023. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Lubrin Siahan Sarjana Teologia, nomor induk pegawai 2003 10 10807 1972 017, tanggal lahir 8 Juli 1972. Jabatan dahulu Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Palmarum, Distrik 20 Kepulauan Riau. Terhitung mulai tanggal 15 Mei 2023 menjadi Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jaya, Distrik 19 Bekasi. Dengan ketentuan menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, maka surat keputusan pembaharuan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2 sampai 14 terbilang, 15 pertinggal, 1 sampai dengan 14 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 13 April 2023. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel.
aturan peraturan HKBP bidupitu ulaw ni Padita Resort. Naparjolo manguluhon resort rabdohot parhalado resort. Napaduahon manguluhon huria sabungan ni resoti rabdohot parhalado partohonan. Napatuluhon manguluhon rapot resort, rapot parhalado resort, dohot akar rapot na marumang tirket resort. Napaupaton mamikiri nasa narikot na tau panguluhon dohot pahehehon huria dohot parhalado na di resoti. Napalimahon maniroi akahuria na masuk tu resoti lau manggohi tanggung jawabna. Napaunopon patuluson haputusan ni sinode gurang rapot majelis pekerja sinode, sinode distrik, rapot majelis pekerja sinode distrik, dohot rapot resort. Napapituhon mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot artani huria na masuk tu resoti. Napawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resort tu rapot resort dohot tu preses. Hamu Padita Lubrin Siahaan sarjana teologi. Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan. Taringot tu penempatan muna dohot aturan peraturan Huria Kristen Batak Protestan. Taringot tu ulaun ni Padita Resort. Atong namanukun mau noaing tu hamu di jolo ni Tuhan ta Yesus Kristus. Dohot di jolo ni akadongan na pungudi son. Naulo do hamu ojak konon gabi Padita Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jayaon. Jalan naulo do hamu memilih dirimu na mga raduti ak kaulaw ni. Khobar tu aturan doho peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Molo songoni rohamuna dok hamuma. Naulo doau saya didongani asini rohani dewata maau lau patupahon dohot patuluson sadu nai. Hamu Padita Lubrin Siahaan sarjana teologi. Au preses Huria Kristen Batak Protestan distrik Sapulusia Bekasi. Upaojak mahamu gawe Padita Huria Kristen Batak Protestan Resort Harapan Jaya. Mari hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni Todi Porbadia. Saya didongani mahamuna. Mangulakon ulawon ni asa marsangap goarna. Marhite-hite pakubasyon muna. Amen. Hamu ruas dohot parhalado ni Huria. Na di Huria HKBP Resort Harapan Jaya. Jako kamuma amat Padita Lubrin Siahaan sarjana teologion. Di bagasan Yesus Kristus uluan ni Huriai. Tangyako jala urupi hamuma nasida. Asa majadi ulaun nasida di Huriawan. Rapa muna sada dua tolu. Martangiang mahita. Ali Tuhan debatama nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Raja jalana puna huriai. Mauliante maroha nami tuho jala pujion nami do guarmo. Adang di paloso huriami so marparmahan. Alay sa di babakit hodo akan naposom na burju jalana ulo suruomo mamaritahon hatam. Nunga di paujak ho Padita Lubrin Siahaan. Marhubas di Huria Kristen Batak Protestan Harapan Jayaon. Asi maroham lehom matodim na badiay margogoyhon maparsahalay jala maparbisugi ibana asa pulid di baritahon na posom hatami lehon nang hahipason hatoguhod doot hiras ni roha mga raduti sudiulaon tupahi masaluhu na niulan na sida jala say patubu mahatam na binaritahon na sida asa marparbuy di roha dohot ngulunami upasahatami matangyang namiot tuho marhite-hite guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pudul mama Padita Lubri doho keluarga.
Di acara Mandoko Kata Pasatame Matu, Sekretaris Distrik lau memoderasi. Urian itu hatan wayang masuk mahita tu acara Madok Hata borat dohot hata pertandingan. Pertikian dapat julun pasahata ima dengan hormat tu abang Padita Siregar doho keluarga. Lau pasahaton hata pertandingan. Shalom, selamat hari Minggu mari hita sudena. Na pinar sangapan amang preses nami, amang pendeta manurung, dohot inang preses na huhaholongi hami, dohot sude pangulan amanami pangulan na guktiki, nasian distrik dohot na adong di resoton. Mauliate ma di pasahat rohanami amang di partikianon, boy mardalan dengan acara paborhaton dohot mangojakon na posona di huriaon. Dihamu amang inang na tua-tua nami ito eda kakak dohot adik nami yanakon nami sekolah minggu na posobulung dohot remaja. Lumobi ma di amang ina nami situa nami di huriaon. Tangyang muna do amang ubahen margogo hami marhobas di tonga-tonga ni huriaon. Otik jala jepek do partikian di hami makobasi di son rap marsaur hita di joron itu hataon. Jala dang boy do pegodang na boy tarpatu pahami. Alai takas do di hilala rohanami amang inang holong ni rohamuna. Holong ni roha na siya Tuhani di pasahat hamu tuhami di parnguluon si ganupari. Jala di tikyon mahami mangido maaf di akahahurangan keterbatasan kemampuan, keterbatasan partikian, mangido maaf hami amang inang. Tadig mahamu, borhat mahami, margogo jala di parorot Tuhani mahita, manang di dia pehita maringanan. Tangyang nami, toktong di bagasan hahipason, dohot gajang ni umur, boy hita, pajupang muse, di bagasan holong nasian Tuhani mauliate. Nungasi kok benian di dok inatalai ahami petong do honoku. Na pinar sangapan nama nami preses songoni inang preses nahu haholongi hami. Kadongan Padita nama rulau di distrik amata sekdis amak Padita Erwin songoni dong aku saulau di Saresoton. Cinta kasih saudara berempat, amang pendeta Ganda Silaban, amang pendeta Rionaldo Sianturi, amang pendeta Fernando Sinambela dan inang Bibel Fro Wamilda Borutinambunan. Yang kami kasihi nahu haholongi hami sude amanami nanami situa Parhaladon Ihuriata AKBP Harapan Jayaon doh sude ruas nihuria HKBP Harapan Jaya nasugut mengajar sekolah minggu dua walai songona terharus itu tua di kehangatan nih holong nasida anggo guru sekolah minggu benodu perpisahan dina gede laru tawan not keterharuan mamereng kepolosan nai. Terima kasih buat anak-anak kami pelajar Sidi, remaja dan Naposo Bulung HKBP Harapan Jaya.
kami bisa rasakan kehangatan cinta kasih anak-anak kami. Walau pertemuan kita terasa sangat singkat, akaina nami punguan ina Huriakor, punguan ina Esther, ina Naomi, moliate kainang. Holan hata moliate do disudik kapar saurat di holong ni rohamunai. Songoni dohotkor ama Huria, ama lansia doho ama Paradeso dan keluarga. Sungguh luar biasa. Doho sude ruas nasian ganup wilayah na 10 wilayah. Laos marhiteoma donoku melihat itu keluarga besar. Kami sian Siregar Roh hadir, sian Silaban, keluarga besar sian Simajutak mau lihat di Haroromuna di Inong nami. Tak tegamon so godang hasalan nami di sudeta heaka seksi-seksi yang sungguh luar biasa. Jala posdoro haku songo jamita ni amata pareses nakin kobolok konota dia adonga kahata na haruar nama salpuhu doho dia kahaga leon nami tasalpu homai. Dan mari kita doakan songo kolong ni rohamuna natu hami songo nima malah lobi songo nima baik kamu holong ni rohamuna tua mata padita lubrin siahan doho inang borusi mamora pos dorohanami bigion nami i kehangatan cinta kasih munai jala lasrohaku tong di rombongan narosian batam manaruhon do memulus laut perdalanani ima holong ni rohana sida nia nau pese upi kiri do nek kudo nia na lema dohu di ujung ni timuran ainat inat tapi songoni do holan di boto dune ini saya holanda ahadoru panis ya wajar perasaan seorang ibu ala holak kami na dua dan don neko borhat anggoda dana ngamar serak B di opa inganan kada danahon jadi holak kami na dua do di tanggal 10 pehami di Ojakon alai borhak mahami di bagasan mingguon sian huriata HKBP Harapan Jayaon songonima diakan hurang lobi tangyang masih tangyang mahita adong dopian nona cara rabah tamah baunang pitor mulak kita putih mahatas ya kami Horas. Mau lihat tema dia mang padita Siregar do keluarga nuang pisatawi ma pertikianon nargaon nuhot hormat tua mang padita siahan do keluarga laho pasaton hata nauli nadenggan. Sini, samping mama. Horas madita saluna. Ni hormatan na pinarsangapan amang preses amang perdita manulung rabdo tala inang abang nami abang perdita danir Siregar rabdot kakak dot keluarga tahe
akadonga kupul timer nama Koba di distrik nang di resort Harapan Jaya suang songoni tahe akadongan parhalado di saresoton nang di Huria Sabunganon nang dihamu amanami inanami ruas di Huria HKBP Harapan Jaya mulai sianna magodang tahe nang saat tuaka sekolah minggu suang-suangani tahe di Hamuna ruas ni HKBP Palmaru torokna lebih kurang 32 orang yang datang mengantarkan kami dari Pulau Batam ke tempat ini. Dauni pardalanani bolu samuna orang lau marnida hami uhut martangiang di ulaun pangojakron nami di Huria HKBP Harapan Jaya Mauliatema di pasar rohanami. Nang secara khusus tahe agak keluarga nah adong di wilayah Bekasi do tumaliang na tahe nama ngaliw tiki rap marsaor do debata di ibadah Minggu Sadarion di Huria HKBP Harapan Jaya. Amang inang di hari Jumat subuh lebih kurang jam 4 pagi rohami Huria tahun mabuan barang pindahan dari Batam jala disambut akan apa sebelum ni Huriata nah hatiai didampingi Padita Silaba tutu nong komunikasi do parjolo dot abang Padita Siregar nang dot ilang Bibel Pro suatu kehangatan yang sangat luar biasa mau menunggu mulai dari malam sampai jam 4 pagi kira nama si buah-buah nama laho patu paun acara pesta na Belgia amang tahe narakukan jala gok ekel 12 ni roha hati dongi di acara hari Sabtu serah terima jabatan Nandi Ulun Yamang Preses Padua lima hujalo hami kehangatan sian Huriata HKBP Harapan Jaya Rabdot dongan nasian pagaran dengan suasana ceria serah terima jabatan yang dipimpin Amang Preses kita bisa keep smile bersama dan akhirnya pulang dengan sukacita. Jala di hari sadarium mati napatulu halihon holan hirana maruk kilau nakina manginang tutu maruk kilau di acara pajak kononi nasia kamu tuau hirana hona degi kabil din fokusi gua sama teh dangadong suara kola notik narakukan na tanda-tanda doon na suijako na audison narakukan atong ngolosongoni ba boy ruawang Preses manukun nasida salinari ama iya wa moleteop ma atong wa moleteop kami ma bagi saya juga secara pribadi dalam pengalaman pelayanan
lebih bagus memang dimulai dengan sesuatu yang penuh tantangan dan nanti diakhiri dengan sukacita. Amin. Tong do gali hamu mangalus. Jala dang barani Umar baga-baga manginang. Apalagi namar huriau dah. Dan barane Umar dokon ikon ulahonokun saya tidak mau. Tapi yang priority sama saya adalah bagaimana Amang Preses memberikan pencerahan kepada kami dan bagaimana Abang Pendeta Daniel Siregar tidak memutuskan komunikasi kami. Karena apa? Saya melanjutkan pelayanannya. Amin. Radio dua bang kan, iya. Alang ngamar janji tanah tuari, iya. Jadi itu apa yang telah dibuat abang saya ini yang bekerja bersama dengan dongan full timer, ikon udutan nami dong. Nah, mau tumpah dong hira program di tengah jalan, ya bisa-bisa saja sedikit-sedikit. Tapi yang namanya priority yang sudah ditetapkan di rapat huria ikon ulahonot todwe ido amangina ima hata siap kami jala gomo sao mangido ngasongonon pardo pakokku di topa di bata kami tutu nama mereng merdida perjolo sahali dohonon dadu ejingar mabu ini perdita minna. Tenang, saya garanti 100%. Wajah saya tegang, hati saya Hello Kitty. Iya. Jala dohono kudo natino pani dibatasi kokdo. Molo songonon pardo pakokku, molo dilehamu nama ngalia di bata do kamu di sini. Ala sikop do di topa di bata, nasa natinopana. Istri saya bernama Duma Kristina Mariati Simamora. Dan pala godang nasi damak katai. Iya. Kalau memang najulo pesonguni dapat tuh. Iya. Saya dipertaton hala inang lo songoni. Iya. Anakku siya kangen buah bajuku, buah baju nami, margoar, dinauli, Deborah, diakendio, borusiaan. Gajang kan? Lomoku audo padita. Boy do aturoku di sertifikati ukuran huruf na. Ala audo padita. Mau lo bibel pro belum tentu boy ya tenang ya. Gait tumai. Anakku siap si Dina Ulion mau lihat ya manginang nunga tamat SMA. Jala ujian natuari monang ma si Dina di jurusan hukum Universitas Jambi. Alai digoda dope baru tahun ala masuk do ibana tu STIS Sekolah Tinggi Ilmu Statistik. Nah, saya berikan peluang sama dia, tentukan pilihanmu kemana. Gali pakila laku ala nunga sanga uluhian ibana gabi sekolah padita alehola nalanina dua lutur. Ya sudahlah dalam hatiku. Nah, siap kudan Guarna Jogi Hasian Tegar Solafide. Gacang dotong. Iya. Dan dohot do besihan nih.
Ale songon hataku na parjolo lomoku, kan? Udah pedita kan itu kan. Itu. Udah nama pain ukuran na yan non di belangko terdi di dok malua, dok belangko kawin kan itu kan. Anggo di bagian pemerintahan, urusan di pemerintah meh. Gitu. Iya. Naik kelas 2 SMA mai bana. Holandang pasti dope tu SMA dian non. Nasida anak namion ala ikon luluan nami dope ala pos dorohan nami pati ruhod di batado lakka nami lo mangalului parsikolan ni si Jogi Hasian Tegar Sola Video ima jolo partinat dan nami tu kita salu namanginang nabuido hadua kita Babagason Parsaurata Naperpudi selamat melayani abang kakak di tempat yang baru. Tuhan memberkati abangku dan kakak di tempat pelayanan yang baru, dan doakan kami supaya bisa kami melanjutkan pelayanan yang telah abang dan kakak perbuat. Songoni mahatasya kami Horas Marita Saluna. Mau lihat tema di amang padita siahan dok keluarga. Nuang pertikenon pasahata ima laho madok hata borhat dohot hata pertandingan na mewakili sian rombongan manang tamu ni huriatta narosian Batam manang HKBP Palmarum pinasah ma tu amang Jumaga Nadiak SHMH dohot hormat waktu tempat dohot kesempatan amang kami persilakan. Horas, salam. Nah sama-sama kita hormati dot nataha holongi amang preses HKP distrik 19 Bekasi dot inang Padita Resort da baru di Paborhat amang Siregar dot inang dot keluarga. Nah holongi kami sudah masih tua nami amang dot dainang bibapro Kurama, Ina, remaja, sekolah minggu, tokoh gereja HKP. Sering saya ucapkan dan sering saya tidak percaya. Sarupa do di HKP Batam do Bekasi. Saya pikir berbeda, rupanya sama bang. Nong Maledo amang, Nong Maledo, sonornya presiden jujur do itu do bang. Belum male. Bulan male apa sudah kenal nggak male ala acara tetap. Baik, jadi Mbak Pepata mengatakan dilihat maka dikenal maka disayang. Kami mana marguar Jumaga Nadiak. Jumaga nai jujur mantap gaul. Nadiaki mulai bebuki pakai cakap margamu na boy. Nani miahan ni debata akak keturunan na. Ya, itulah HKBP. Jago pendeta bikin nama. Jadi inata baru penjahitan tulu madi pasat tuat danak dua bawa sada boru amang dota minang satu kebanggaan buat kami bisa mengantarkan amang pendeta siahan dot inang tu Bekasi HKP Harapan Jaya. Amang pendeta siahan sama inang ini produk bagus tapi produk bagus kalau tidak bisa dipasarkan gagal. Alanido asoro hami tuzon pabuahon. Jadi nunga 4 tahun lebih kami bergaul do amang. Inilah penasihat spiritual saya di HKP Palmarum. Bertukar pikiran segala macam. Alani amang nunga hutaro kami.
Nah perlu kita bisa melihat di situ mobil banyak amang, satu merek, satu bahan bakar, dan satu pabrik, tetapi tidak satu kunci kontak untuk membukanya. Begitulah Mang Pendeta Resort yang baru. Kami sama-sama ciptaan manusia di Bekasi ini, ciptaan Tuhan. Sama-sama makan nasi, tetapi tidak satu kunci kontak untuk membuka seluruh hati jemaat ini. Amin. Apa kunci kontak? Tuhan sudah memberikan kepada Amang. Bangunlah dengan komunikasi. Amang Pendeta bisa membangun komunikasi antara kami dengan Tuhan. Bangunlah komunikasi antara pendeta dengan jemaat supaya semua ini satu keluarga Tuhan Yesus. Amin. Di Amang Dok Dainang Bekasi, kami juga harus membawa oleh-oleh dari sini Amang. Membawa oleh-oleh dari sini Nang. Tadinya kami mengantar Amang ini ke sini semuanya, tapi karena waktu tidak bisa kami mengantar semuanya. Oleh-oleh itu apa? Jawaban dari Amang Dok Inang. Anggo naking di suku Amang Pares naking naolo do mengujako kamu Allah, itu formalitas katas pimpinan. Aleo seroha ala pendeta nami do najolo ya Amangon. Yas dorohamuna Amang Dot Inang majakon pendeta siahanon di Huriata Bekasi mau lihat omma oleh-oleh baru nami tu palmarum asalas rohani halaki mabigi marsugut yas do di jalo pendeta tisan mantak do pendeta jalusan ima oleh-oleh melati madi Amang Dot Denang song-song ini Amang pendeta Naboratu Sulawesi Utara kayaknya tidak beda Sulawesi Utara dengan Sumatera Utara Mang nang beda karena mayoritas doisan gubernur nape Kristen do ketua DPRD nape Kristen do lomo-lomo ni Amang mo harus di sana tangyang nami alai borak Mamang Dot Inang napurat tano-tano rangging marsiranggongan badatta pada udao tudita marsigonggoman melati ma dihita saluhna song-song ini Amang pedita nami siahan songon naking kata upasa napurat tano-tano rangging marsiranggongan badatta pada udao tudita marsigonggoman melati ma di Amang Preses melati ma dihita saluhna horas ma. Mau lihat ya mah di Amang Jumaga nadiak nau pasahaton hata nau dinadengkan nuaing tapasah ma pertikienon lahu pasahaton hata borak-borat nadohot hata pajakonon na mewakili sian sude ruas ni huriata pinasah ma tu Amang Situa Emeritus K. Siregar dohot hormat tempat waktu dohot kesempatan pasahatai matuna sida. Shalom. Horas medita saluda. Jadi molotung pena yang awi sonjong-jong mewakili sian sudehita ruas ni Huria KBP Harapan Jaya asa dohonai masong idokon ni natua-tua sada silopagadong dua silopapuri puli tung sarape na makatahon sudah mahita na bota duli nahormati kami Amang Pareses distrik sa Polisia Bekasi Amang Padita mangatur manur song ni nang do tala inang nahormati kami Amang Padita Dr. Daner Siregar do tala inang nahormati kami Amang Padita Rubin Siahan do tala inang song ninang hormati kami akama Padita nami do inang Padita nagotiki dot agka sudi perhalado ama nami na nami
Dohot na hormati hami. Sure amanami inanami ruas ni HKBP Harapan Jaya. Song ninang naposobulong do remaja ng sekolah minggu. Horas Madita Saluna. Amang padita nami Padita Dander Siregar. Masa songgot doamang kepindahan niya mangon dihami saluna ruas niu HKBP Harapan Jaya. Di piga-piga tikina salpu isuk ko na kadong at tiba. Alay bote babarga Siregar. Ate amang nalupid na nama amang paditata. Dako boto amang niko. Ay mangdang binoto to. Romo sa dongan nasing ate amang Siregar. Nalupid na nama ang paditata. Dako romo boto amang niko. Puasa song dia kasuku-suku ni. Alay po suruhan namin ang mapadita namin. Tuhan ido na manutuho sa luhod na. Rohan namin yan, lumiling do piamang. Rap do tami di HKBP Harapan Jaya. Alay keputusan ngayon Tuhan siyan pucuk pibirata di kantor pusat. Jala loman rohan Tuhan ido nasao tu amang. Bos rohan ami amang di dia pi amang do tinang malayani. Toktong do natu hatta madungani amang do inang song ninang keluarga. Bos rohan ami. Dang gebui gajang pula do nami amang do tinang. Selamat jalan mah. Di amang do tinang song ninang keluarga. Mas saya gudang do nauli nagen naringgan. Naung di patupahamu di pelayanan muna di uriat HKBP Harapan Jaya. Mas saya gudang nauli naringgan na mereka muna. Dang tarhal pa kami saluna akan nauli naringgan na pinagi muna tuhami amang do tinang. Asa do nami mamang inang song ni dokon ni natua-tua. Bonan niya puli di dolo ni si tapongan. Say martaba-taba matong akanauli songoniman ng sinadongan. Kalau ada jaro yang patah, jangan disimpan katanya di dalam peti. Kalau ada amang inang tutur kata kami yang salah, mohon jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau Tuhan memberikan umur kita panjang, suatu saat kita pasti berjumpa kembali. Panipuli tu amang dengan nami mah. Napuratan tanah matutu amang inang rangging masih ranggongan tumpe badat pada odao to ditai totong masih gonggoman tu amang padita nami padita siahan. Selamat datang amang do inang Borsi Mamora untuk melayani di HKBP Harapan Jaya. Pos rohanami amang inang boydo amang do ina manugununggu hami lumobi manada hata di debata asa dohon nami ma berjalan-jalan ke Pulau Bintang singgah sebentar di Panapahan untuk mengisi daya.
Selamat datang amang Padita Papahan. Selamat datang amang Padita Siahan. Selamat datang di Harapan Jaya. Tuhan memberkati. Sasa ni solo masahat tu botean satu tiga ras tohomai di rodang di bulan. Sa mahita saluna leleng mangolu satu pagabean jala horas-horas totong mani Tuhan. Horas mahita saluna. Mulate mang. Mau lihat ya mak di amang situa emeritus ka Siregar tahalason semang nila sida teh nama dokata teh namang yuhud pinasaha ma tu nama wakili perhalado doho perhalado resort sadama laos sidungin non di pasaha ma kenang-kenangan pinasaha ma tu amang situa be Raja Guguk. Salum horas mga dihita saluhuna parjulo hita madok moliate tua mataribata siala dileo dihita dia ari sadariun buih hita marpungu di bagas joron itu hatta di bagasan hahipaso dolas niruga ima di napaborhaton amang Siregar do nama jakon amang siahan gawe Padita Resort di Harapan Jaya. Na hormati kami amang pareses suksoni nang do jajaranna dohot aka Padita kami nasian pagaran. Selamat datang ma di Huriata HKBP Harapan Jaya. Suksoni ma nang di hamu amanami inanami narosya Batam. Mauliati mahudok kami tuhamuna ala ringgas dorohamu pataruh Padita tau sahat tu Harapan Jaya. Siang gia masai jaya mangon di Harapan Jaya tuak karina mangihut. Jadi suaksoni manang dihita saluna. Molojong-jong piaw nu aing dison songon nambe wakili sian perhalado. Ala memang audo ditunjuk nasida nalahu gabe madok hata borhat dohot hata pajak konon tu amang Padita siahan. Jadi perjuluma hatakku tu amang Padita Siregar. Dak pola jakat dohonok ku amang. Selamat jalan ma. Nian mulus ya pribadiku sangat singkat dope pergaulan tak selama 2 tahun. Alai imahoroa keputusan siap pusat ikoborha mamang meninggalhon Harapan Jaya gabi mangingani tempat na baru. Hape sabutul na niyan adong upe tuas na sangat berat di Huriata HKBP Harapan Jaya. Jadi pos durha ko mang ay ngaborhat tamu siano berarti olo maha buta momok di Manado. Alang-alay pas di naborati. Jadi ba di doroha tangyang masih tangyang mahita mang asa tuktong tuhat tadi bataan nama dongan hita manang di dia hita maringanan ati amang. Jadi selamat jalan ma. Suksongoni manang tua mang Padita siahan. Amang selamat datang di Harapan Jaya. Molo hubereng nya na tarsongon na minardo pe pardopahamu hubereng. Alai aladang mungkin dope nasiab batami dope buak kamutuson. Alai hola satam di Harapan Jaya bersugut kemungkinan adong ma bahan pemikiran na sangat berat. Alai nak pesongoni amang. Martangyak kita tu Tuhan dewata. Pos rohani amang molo Tuhan itu nama dongan hita tentu ahan atau pangido na say patuluson di Tuhan do. Takas songon na binoto ni amang mungkin ranga di patorang amang Siregar bahwa utang di Huriaun masih ada 1,2 M.
ima masalah dalan. Jadi bara mamikiri mahitamang Muhammad songon nani do na dang si manuk-manuk si botaran dorain na dang si todo tupuk si lomoni roha om masakak ni debata amang ikon borhat amang siat tonga-tongani HKBP Harapan Jaya maninggalhon jemaat HKBP Harapan Jaya lau pahebakon pelayanan ni amang di Sulawesi. Jadi di sana amang nang PJP pelayanan ni amang menurut nami macai bidang jalagajang duk imangan hami akka parbueni holong dohat akka barita nauli na pinasaat ni amang di tonga-tonga ni luhut hita sa luhut na HKBP Harapan Jaya. Amin. Amin. Jadi amang adong do dison di patupa ruas tak dang sadiaon na pinasahat ni ruas amang martibakon hata ni debata nang pinasaknya amang itong-atong ni Harapan Jaya. Sian sukacita do sude jemaat do parhalado ni huriat tapas hatono namang. Jadi salam mangirbang ma pelayanan ni amang dipargugui tuhatta jala diparsuki Tuhan amang dot inang dinama kobasi HKBP di Sulawesi amang. Jadi adong do dipasahat kenang-kenanganon asa unang lupa amang tuhami saluhutna ruas do jemaat HKBP Harapan Jaya. Jadi sok pena gue di pasahat huriat tamang do inang lasma rohamunati amang. Sekalian amang di sini kami juga menyampaikan PMP Parhalado Mangurupi Parhalado. Tanda kasih kami dari semua Parhalado Seresot Harapan Jaya amangnya. Selamat jalan amang, selamat bertugas di tempat yang baru untuk amang dan inang. Sehat-sehat semua amang. Tetap doakan kami amang supaya kami tetap semangat di dalam pelayanan kami di Harapan Jaya. Maaf ya amang. Ya, martobat maju hita sudi amang minang. Ya, sehelai martobat maju hita sudi amang inang. Mau lihat tema di Parhalado Resort nau pasahaton cenderamata nunggu kenang-kenangan di perpindahan ni yang pendeta Siregar. Na perpudi sahali dohot hormat pasahatan yang partikinon tu mang preses lau pasahaton bimbingan pastoral. Horas madihita saluhutna. Au tung halat sonok kudo kehadiran di ruas ni huria saluhutna sahatu detikon. Parjolo las rohamuna atik pe songon napi nadoknya kadongan nak kiningani buasa hola 2 tahun. Boy sudia ke pungua kuida boy rap di tonga-tongani parmingguat ta paborhato padita danar Siregar. Imana parjolo mulai sekolah minggu sahatu lansia. Napadua kon di tonga-tongani distrikon hirom mahuria huida. Mula dong acara nasono, dang apa lagu dang nambulak. Alani tepuk tangan matu hita saluna. Aka habur deh. Alana saya jotan moluna dong ulaun nasongonon. Olo doi termulak satu ngah. Saya terus masongonia deh. Dang nahola pabor hatu padita Siregar hamuna gabe so terus. Alani lasni rohamuna. Alai manang napad didio pe masa ison. Manang namalua pe. Sotung mulak sojolo sae. Alana di bagasa guardi debatado ta mulai per minggu atta totu i bagasa pasu-pasu nasihat debata ikut disido ujung atta per minggu atta. Napa dua kon boido amat ta Siregar do amat ta padita lubri na marulaw sauna hari songonon. Boido non anakmo pahopum na malua. Mulai termula kan non dongan olodo hurak tabo.
Jadi tatorucom ma nasongonon. Napadua hom mauliate tong dia siap batam da au molosongonon las ni roha paborhato padita. Au setorhudok ko mauliate baga sa rohaku atik pasutuawi. Alait ala tua kadonga padita doi patupahamuna noni songo prese sau tukala conokku doi. Dang naso adong ulom muna parbatami. Alai di lo kamutik kimuna na arga. Niuluhon ni amat tanadia do tinang boru pajaitan. Ipasu-pasu debatama hamu saluhuna. Lumobi amang nadiak, mauliati amang natua-tua doho inang di tengah-tengah kesibukan masih disempatkan seperti ini. Atik pe ulaun niamang bahat tanggung jawab bahat di negaraon alai penghormatan tupad dita. Ini adalah hal yang sangat luar biasa yang harus kami syukuri. Tepuk tangan ma tu nasida nasiab batang. Alani ang gua udah honok kudo tuhamu perharapan jaya ubah. Tukoramau marapi nasahatate. Ayat tu lau mahamu nanggo pada 5-10 halak pataruhu peditat tau. Ade. Badang adong benok ku pabor hatok kamu nanggo pala tangyak ku pabor hatok kamu saha tu manado. Au ber kamu maneta boni pakilalan di pedita lubrino na ladong manaruho siap batam. Sadia tabu mapakilalan di pedita siregaron. Molo adok perharapan jaya manaruhon. Buana poso bulung olo do. Akan au karejo ma. Jadi posro aku boy tapatupan noni. Namangiku ma, kita juga harus bersyukur gereja ini adalah gereja yang komit. Di dung di patupa huriata sentralisasi hubereng doho di audit natuari. Gereja ini juga sangat komit untuk menjalankan sentralisasi di tonga-tonga ni huriaon. Tepuk tangan tu hita saluhuna. Lumobi dia kadong aku parhalado. Molo parhalado ngai torhato menyetujui ang gorua si tormangihu doi. Jala pos rohaku boy dumengkat dopian nonon. Hu informasi kom matu hita. Sahat tu bulanon. Bahkan tunjangan cuti sudah pelayan full timer di HKBP. Nunga boy di cover oleh sentralisasi keuangan HKBP. Bahkan nunga adong di setor oti hotik nagabe biaya program tu tingkat distrik doho tu tingkat resort hobar tu haputusani tepuk tangan matong doho tu si atik pe dang apala sikop alai dohonok kudo godang do sihirimota molo dengan merdalan sentralisasi keuangan di HKBP berkamuna manei Borokata mata padita si Regar tu Manado. Anggo hobar tu pengalaman na boydo tubuh suku-suku godang. Mantan preses 2 kali, sudah senior. Alai sialas ni roha borha donasi datusi. Jala hatot tuan ni HKBP don. Buasa dakpol sol pribadi na nahuhatai. Alai omma tanggung jawab naung nabalga hobar tu sentralisasi. Di dia be pelayan full timer ni HKBP mangula nunga sarupa be secara parbalajon. Alani molo mapungu pelea pe harapan jaya di harapan jaya on nasinarihon di harapan jaya dakolak harapan jaya be alai nga sude huria na adong dihitan dohot di bona pasogit bagian ni pilihan natapasahati. Alani songo prese sau atas nama uluan ni huria HKBP dohonok kuma mauliate ma di hamu sudi ruas ni huria mauliate ma di sudi kaparhalado na di sonon lami pasada tuhatta marohatta haporsiaota lamar situtu manupahi asalam denggan sentralisasion mardalan sahatu akka tikina naing rong namangikut totu mangojar mai tuhami akka pelayan full timer. Di dia pehami diojakon profesionalisme nami songon pelayan harus semakin dituntut dalam segala hal. Molo ruas ni huria nungalam marsitutu pasahato na kanau muli demi menunjang pelayanan di tonga-tonga ni huria. Lapatan ni respon positif dari seluruh pelayan full timer harus semakin meningkat dalam segala segi pelayanan. Kuida profesionalisme na songonido na pinatuduhon ni amat tapat dita si Regar sa liling makubasi di son. Hubereng siyang kehangatan muna, laho paborhaton na sida.
Anggo so mangino na pakubasioni, dang isok kita sudi hudul. Alani dohonok kuma, lamtangnya ko kamu mahami ak kaparhubas. Aka pelayan full timer di tonga-tonga ni Huria. Asalam hupar maloy hami diri nami, hupar ade hami diri nami, tukupak kobasion akan nau bidang di tonga-tonga ni Huria ni Tuhatta. Secara khusus di HKBP Harapan Jayaon. Anggau mulai do kana mata raja gugu nak kini kan adong go pe utak sa miliartin na. Dengkad do Huria marutak terus. Asa iboto riko ni sude. Alai holanon. Unang dia itong tanggung jawab misa halak. Alai tanggung jawab bersama doi. Lau si Petrus pegabe ipangolu se gabe padita ison, molodang marsiuru do tonggo dang adong lapatan ni. Abe. Jadi beroko kamu nak kini amber kamu namada padita Huria tahun mantan preses. Itu Roma si Lubrin mantan padita resort. Boy do hono muna marasi. Alai kudo ma, boy do hono tatong. Bah ngatolu be, sonda ko namang raja guguk. Boy do gabi marisuak sude. Semua pelayanan di tengah-tengah gereja, kalau tidak dibarengi dengan kebersamaan, saling merangkul, saling masih tumpahan, daktar patupa hita mananga. Alani mauliate ma di dalanan. Hubege pas di akhir ni masa tugas ni amata danar si regar, nunga adong besera terima sian sumarekon, tu HKBP Harapan Jayaon. Tepuk tangan matuita. Jedang hira nama minjab be Harapan Jaya tu sumarekon mamake dalani. Alai nunga diserahko ni marhite amata si jabat. Atik pe adong dope tanggung jawab ta si pasahatota tu amata si jabat. Tapi ini adalah prestasi yang besar. Nasa lelengon ni kodohonot tado. Molo rohita tu Harapan Jayaon. Holam mangaliwati ganggang naon matsay sulit do. Alay nuaeng nunga bulus be dalani. Jala mauliate ma torus di semangat ni Huriaon. Torus menambah pertapahat tusahan. Ala memang dakyabe te batama no patano. Ala ni bohado hita torus mengembangkan ni mangargaho ni. Ber kamu mane dakkuboto na torusi mardalan natuari ruaw sera terima. Ternyata ni anda di luaran ngaboy dipakai no ni lau maradat. Martupol. Harapan kita semua ini bisa semakin baik ke depan. Molo lam sada rohata saluhuna. Masih togu-toguan masih urupa tu akatikinan na ingro. Alay na parpudi dohonok kuma. Mari tetap kita jaga hubungan kita dengan tetangga sekitar ini. Alamat saya jonok gue itu hita sudah ngono buti. Boy do marhite kendarata, marhite sikapta, marhite pangalakota, boy adong biasi. Alay mauliate mana salilingon dak pola adong persoalan nasongoni di Harapan Jayaon. Naing dohonokku hita sudia karuas ni Huria Harapan Jaya halak na teruji do hita. Halak na memiliki integritas do hita. Jadi boy hita marsaor dohot dengan boy hita marsaor dohot hita, bahkan boy hita marsaor dohot dengan dohot tetangga saluhuna. Ipasu-pasu de batama hamu saluhuna, sudia kaparhalado ni Huria, sudia karuas ni Huria. Natorus mangalehor roha marhite kaporsiaon manupahi di tonga-tonga ni Huria lumobi paborhato padita si regar sadarion alania manami padita si regar sude mahami rap doh ruas ni Huria di HKBP Harapan Jaya doh di distrikon. Selamat jalama amak padita nami, abang nami, kakak nami, lain nami, inang bau nami tupak kobasion naik baru di Manado. Songan ni ruas ni Huria temulutung 2 tahun pe. Nga masih atusak kita isi. Apalagi mantan preses. Tak pola tersonggok be 2 tahun pida. Ngarap mengalami hamina 2 di si. Jadi mulai pe naik katotuan na. Kubere nga banganda tetap dalam sukacita doho kakak nami di son. Madalani tiruan may tuhami akan nauposo. Bahwa tempat pelayanan itu semuanya adalah pelayanan yang terbaik. Bagaimana kita menghadirkan diri menjadi berkat. Imana hubereng siya nabanganda do siya kakak nami di ulau kapad di tahun di pasu-pasu de batama sude lumobi yak kadadanak naung opatinganan tu go tangan ni Jahoba torus manarihoni hapor siyaw takapad dita doi. Selamat jalan ma abanganda do kakak nami, selamat datang ma diang gini ba padita lubrin siya do tinanami. Omma Huriata jala do honokku mauliate di pajakonom muna. Ba memang buamay no nate padita ni HKBP do nalao tonggo padita ni HKBP naroon.
Sedang adok pola maol parsauranna ipasu-pasu bade bata manggiku dison makumasi kuria rabdoho takang kita dison pendeta fungsional dohot Bibel Pro do sudia keparalado. Horas madi hita saluhuna. Tuhan memberkati. Marede mahita siap bukuede 700 sada lau jongjong mahita saluhuna 7 maka dong apadita perbaju tohona. Tapasahat pilihat tatu debata martangiak kita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodong haroroan di saluhut seleo-leon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na kutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramotya sa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulok karajaon mo dito nga tunga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutad da kami gudang ni selekon-lekon mitu kami. Asalam girgir kami mandok mauliyante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijak sa Pinorbadia magwarmo, say Roma harajawam mo. Say saud malomon ni Rokham di Banua Tungaw songon na di Banua Gijang. Leo matu kami sa darion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa to kami. Una kami togi ho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakko Tuhan debatama bokina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama bokina tuho. Jala di pasaor hom madamena tuto di munabe. Kulala songonom mate, tak beadak bui ta no sude masih jalangan do panditata na borhat dohot na nong di paujak sa darion. Di joloma amat tapadita si Regar dohotinang dohot amat tapadita lubris yahan rap dohotinang Roma hita majalang nasida. Songonima di bageser ma.
Dihita saluhuna huria ni HKBP Harapan Jaya dohok nadong nuson nabungu saluhuna asa unang pitor mula kita saluhuna ala adong dope tapatupa acara ramah tama. Adong do di studio kami tempat di samping gereja. Mulai tema dihita saluhuna oras.